TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Tarik 14 arni Diphu lang-ok bojor arlo amat inut Miya lang-ok chojor chot abang inut KSA klembangphu Sukursing Enghi aphan nopak pen chorok akdat ajok non puta Medical College alongsi selang ponbomlang. Lapen birta keripdun long ateng ke ladak Diphu along se kelangji ahormu kadure along Guwahati Medical College alongsi tarik 15 arni pon-ikdetlo. Lapen haladak pondet pen ke se kelang kepasik ajok non ke kesung kepho abangphu abang asapso muchotlo puta birta ripdun long. Lapen pini arni kangsam porphai baji 3 ra achitim along Inglongpho KSA atum tongsekot pen pherangke amei kepha ahut lapuson arleng aphan nangkechenek nangkeholopi ke ning samse puta KSA Regional ameiphu Liton Timung ahin pen pherangke athengno nangpachinipon. Lapen jongsi Diphu along lang-ok bojar along kejor Miya atum aphan an trading license ingthanlap nangji, jongsi ingthanlaple pulote netum kachesong ingtonte puta KSA meiphu Liton Timung ahin pen pherangke athengno ningje. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen media korte aphan chopha apor ateng pen neli pat chorolo. Alo pini nangtum aphan pi apotsi chopha nangkok ma alamthe ke lapu helo no. 14 arni kangsam 5:30 apor nelitum Karbi Lo Charli Asong klembangphu Sukursing Enghi aphan inut Miya nangkatengkhengpi apot nelitum ningduk chepakanglo aphrangsi. Lasi lason athak Karbi Anglong along nelitum council punon mate higher authority atum punon alangtum aphan lason avarsai pi ke choklem chodam business ahin punon avarsai pi ponmon de itum Karbi atum langso si phojilang kedamtang Bokajan along tame itum taxation department atum areng sudamlo. Non hejong tame aphrang kedamtang song along klembangphu tame laso lang-ok bojar along photanglo. Lasi nelitum pen Karbi Lo Charli Asong pen abangke isi ningduklo, lasi kevangjilang arni alangtum aphan action en-e pode nelitum ke la-anso sesi kachesong abang, ingtangrak pen kachesong abang padopon thuji. Lalo nelitum pen pachunpon kangtung ke. Chorolo aphrangsi, pini ladak media korte atum pini ladak Diphu asai, Karbi Lo Charli Asong asai hem along kapadebok pen, so news coverage nang-en apot aphrangsi nelitum aphan chorolo. Aphrangsi pini nelitum kaningje kangtung abang ke lalo, nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee along klembangphu Sukursing Enghi aphan inut otlangno mate aphu kave mate itum Karbi, anti Karbi amonit ilitum a-Karbi mate itum akorte aphan nangthu pilulut nangthu pisaksak abang ke lake aphrangsi ke ningduk chepaklanglo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong abang ke nelitum ke straightforward si non alam ningjepo. Ilitum abatai batai Karbi akhei kepho ke ilitum chechak verunelo. Ako chechak ta chechak chelo pusi puji. Ako pini ilitum, monit atum ke kopilo pita social media alongsi pine lapuson klemji, lapuson klemji pu chepaklang, lasi nelitum methang committee amonit si kesung kepholo apot nelitum angdeng pensi nelitum arlo pen itum chingvai chingsai pensi kadokave action tame nelitum klemponbom damponbomji. Halaso angbong along tame nelitum a-demand kache-place along tame nelitum memorandum alo tame parji tame. Halaso memorandum kipi alo along pen nelitum ki akemang itum chunchedet pulo tangte haladak along abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke kechesong abang ke pangtangrakji pusi pu. Laso kechepangtangrak ke nelitum nane dharna dodamji pu alam nelitum ningje damdelo non ke. Nelitum nane ekdom monit aphan thengnam ta thengnam group pu nelitum lason klem kelo non ke. Non ke nelitum kopisi keklemji ma nelitum arlo pensi klemji, bidi pensi klemji. Ako laso kachesong ke nelitum Diphu Regional Committee aphansi, monit aphansi nelitum KSA mate Karbi aphansi nelitum lapuson nangkeklem hailo kete mon aphi kaprek aphan ta haipo apotsi nelitum laso kachesong abang ke nelitum ke ingtontelo. Lasi nelitum a-demand abang ke lalo, pini laso media along tame kadokave Karbi Anglong arat do-an tame mangpana parjudun lonang, nangpachinidun lonang. Trading license la lang-ok abojar Diphu eplang along abang ke trading license abang ke la parok aso aphan ke Diphu eplang jutu Diphu Municipal, la Diphu Town Committee laso board do-an pen ward number 1 to ward number 14 laso do-an abang ke nelitum abang ke kipu abang ke dak ke trading license abang ke Miya aphan ke lang-ok iro abang ke pilonglelo. Ako tame kipi theklonglo putangte nelitum jongjong Karbi Lo Charli Asong pensi kachesong tame paklangji, lapen jongjong tame nelitum kasai hem along vandet pu tame nelitum ayat non ke ayat alam ta nelitum media along ta ningje ingtungtelo, nelitum KSA ahin pen nelitum halaso kepaklang doji. Lasi nelitum non pulo Taxation Department aphan choningrilo, pini Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningrilo, with due request itum Karbi Anglong a-peace van nangji pulo tangte halaso a-peace along abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong kisuman a-demand charter do, halaso demand charter ateng pen nangpachunnon, aphrangsi abang ke lalo, ilitum kengsang aso mate la, ilitum la lang-ok abojar along abang ke kaprek ilitum akhei pen kali lapen ilitum juntu tribal kali abang aphan ke itum ke kaprek aphan ke itum ke trading license pilonglelo, mate TTP tame temporary trading permit tame pilonglelo, ilitum methang amonit si dolong lap nangpo. Lapen secondary abang ke lalo, ladak Diphu Longpang Somchom atum emethang Karbi aphansi chiyong itum. Karbi atum ilitum akhei aphan non ason nangpasung ke kopi apotlo pulangte adim aklong kechak apot. Laso adim aklong kechak abang ke ington nangpo pusi Delhi pu ingtung. Lasi laso list kedo atum aphan tame itum prapjin pen tame latum Karbi atum mate ilitum akhei atum list pi atum cancel lap nangpo, la Mumchai do-an aphan tame cancel lap nangpo. Lapen la cancel si pulotangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kachesong pangtang rak doji. Lasi apor ateng pen nelitum Land and Revenue Secretary along nangpaleji, juntu la Karbi atum, juntu la methang akhei atum la kaprek akhei aphan mate la Miya akhei aphan list kipi hala court kuri che-cancel nangpo, amenang che-cancel tame Land and Revenue Department atum pen cancel nangpo, lapen cancel si pulotangte nelitum ahin pen tame kachesong pen tame paklang ponbompo pusi latum aphan lamthe nangthan dunlo. Lapen eson dothulang, ilitum dak abatai abatai lo kesung kepho, abatai abatai lo, lasi kadokave Karbi Lo Charli Asong ahin pen nangchonengrilo, pini nelitum Karbi Lo Charli Asong puno kadokave tame Karbi Anglong Autonomous Council pen tame bor-idunbomlo, lasi alangli Sukur Sing Enghi aphan pusitame ilitum kadokave Karbi arat tame arnam angno tame hirjume hangpilonang, alang mesen pen alang okpran kadokave alangli prapjin pen alang recovery pen ilitum kadokave Karbi Anglong along ko chevanthu pen ilitum alangliphan tame do-an tame kacherap kachetodunji lapen ahirjume kipidunji aphansi kadokave Karbi Anglong arat aphan tame chonengri ponlo. Ante nanglitum ahin pen penap ke Diphu non amat eplang ke tame nangpangdakdelang. Non kali, amat ke bojar nelitum pangpui ma pangtupe kali, ko ba? Bojar ingpu ingpupe tame penap nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee amonit si kepholo apot nelitum ahin pen tame kaprek kachesong dothulang, tame nelitum non ma pangdakdelang, mo apor ateng lo tangte chidi ponpo. Cholo, trading license ingthanji pu la nangtum ok kejor atum aphan choi ma, ma kaprek? Non angko abang ke lapu apot, non phot kuri ke ilitum kadokave pen pangrong rapet pulotangte ilitum ta ekhei tame kechan-o kalilang apot ilitum ta ajakong bopdetji, lasi ilitum step by step pen dengpon bomlonang, tame non Karbi atum ta mek pranglo, because this is the era of entrepreneur. Lasi kadokave tame itum Karbi Lo Charli Asong pen danglo, kadokave asong atum tame lasonsi ning hanglo je Karbi atum tame mate methang khei, di, khilonjia atum tame ladak business choklem nangpo, bepar choklem nangpo, itum kereng avarsai avelo, yar avelo, lasi lason pensi itum angdeng angdeng pen ilitum klem ponbom dam ponbomlang, nanglitum media korte ingjir atum ta kadokave itum isipet si dolo apot ning kebi thanglam ave, non ilitum lang-ok long-otlo, lang-ok non itum ning matha abang lang-ok det kalilo, lang-ok lo lapen broiler tame, pene ok kejor an ok la di, lahai ason ke nelitum non chingkipo lapen chethan ponpo pusi pulo, lasi laso memorandum atengsi ilitum ta klem dampo, laso memorandum a-charter atengsi chun nangpo pusi pen nangthan un-elo already, laso memorandum ateng a-charter pen chunche pulotangte hala abang ke kachesong abang ke paprek ponbompo pusi nelitum abang ke nanglitum aphan angno nangchethan un. Non la Sukur Sing Enghi non keso ko, koson a-condition koson non an update? A-condition abang ke lapulo, amek ke paramre lang athem non het lang apot. Sitame ethe thini alam ke alangli ningje unlo, ning charonglo, an kadokave Karbi Anglong arat si ahirjume kipilo apot, alangli tame pejo pejo pen recovery ponbom lapen open isi ni fake news kepaklang do, alangli chevo-etlo tangho, lason avedetlo tangho pu lake totally chobai alam, alangli ta non anta Diphu, Guwahati Medical College alongsi do, alangli alang okpran tame alang che-recover ponbomlo pusi nanglitum aphan tame media athengno tame lamthe nangthan un. Pini nanglitum. Kali laso aputhak abang ke nelitum Diphu Regional Committee jongjung abang ke pini nelitum ladak kisuman kachingvai do, kopisi keklem pon nangma koson ponji ma, lapen Central Executive Committee atum si pini ladak a-meeting along abang ke chetongdun longlo, lapen nelitum abang ladak nelitum ta kadokave head branch do-an lapen branch do-an lapen nelitum la Diphu Regional klembangphu do-an si nelitum pini ladak sai hem along nelitum ta meeting dolo. Meeting do pen nelitum kosonsi itum step dengponji ma lapen laso kachesong ma kosonsi itum phutphutdetji ma. Abatai vang kachesong tame ilitum phutdut asonsi theklonglong. Chesong nak asonsi theklonglong. Tame non amdu kachesong abang ke phutphutdet nangpo abangsi nelitum pu. Lasi kadokave tame media korte ingjir puno Karbi Anglong arat tame non abang ke itum ke sukhak mene kachesong nangji ta kechuni ta kali. Lasi itum koson a-system pensi itum chesong nangji ma kosonsi pachunji ma. Halaso angdeng ahoi langpon pameka pensi nelitum chesong pon rapet lonang pusi neli media athengno tame nangchethan lapen nangchoningri dun. Ante pini birta la-ansi ington-ikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.